Hayi-ke, this week kuMadlanga Commission ne sibhizi go-witness A no B no C. Ababizwa ngamagama. Reason why bengabizwa ngamagama is because currently ba under protection, and maybe the other reason is because basesebhizi nge-ongoing investigations. Then namhlanje besibhizi ngo-witness A, kunguye umuntu okwistand kuMadlanga Commission. Hayi-ke, usixelele u-witness A into yoba ungenephi. Vele usithathe eqaleni ke akakangeni uGeneral Mkhwanazi kule ipart. Witness A no witness B bafumana i-call kwenye ye-colleagues zabo abathi bafumene instruction ethi mabakhawuleze bafike eBrimley kune-crime scene eseBrimley. Ngathi meda eseBrimley. Hayi-ke bazamile nje ukufind out uba ingabi ngantoni icase yakhona, babalekela khona. Xa befika khona bafika sokutshiwo into yoba ingathi zikhona ii-suspects eziyi-3 eziye zabanjwa khona sezibanjwe khona. Okay, hayi bazama nje ukufind out apho nalapho baze kwavela nento yoba zikhona izinto esezi-retrieviwe phaa kubo. Enye yezo zinto ke baye kwabala into yoba baye bafumana udwidwidwe otilili. So amajita xa wesemsebenzini awasebenzisi ifowuni zabo zamanyanyani, basebenzisa otilili ukulahla umkhondo, because zona mosazinabo WhatsApp abazinayo le ndlela yokutraceka ncam. So balahla umkhondo ngotilili. So kufunyenwe kotilili, kwafunyanwa kwafunyanwa ne-cartridges. Cartridge ke yilaa nto ethi xa kudutyulwa iphume iwele phansi. So nazo bazidobhile for ukulahla umkhondo. Hayi bathe besesebhizi besazama ukufind out kuleyo crime scene leyo, malunga naleyo crime scene. Yakhona into eveza into ba hayi man, la madoda lana ingathi anayo into kwenza ne-case ebeyitake iplace ekseni eVerneging. Eyendoda ebizwa ngoba ngu-Aman Swart, nayo kwakuyi-whistleblower enokwenza ne-Transnet, whereby ingathi bebe-inflate ama-prices into kuthiwa yi-25,000 udibane nabantu sebeyibizo 1.2 million. So kwathiwa la madoda ingathi iyabalinka la case yaseVerneging, baphi bona ngoku baseBrimley kwenye i-crime scene. Hayibo baya bathi okay ke u-investigator A no B hayi bazamile nje uchola leyo information abayifumanayo ngale ipart. Bathi mabake bayo, since kuthiwa ba-involved nakule yaseVerneging, mabake bayo find out kule yaseVerneging i-case. Hayi ke bahambile bayo find out kule yaseVerneging. Yile yaseVerneging yona case engathi igqabhuze ithumba loba sizibhaqisa kuMadlanga Commission ne-ad hoc committee. Okay, hayi ke besenza ke uphenyo lwabo i-investigations zabo onlibele ukutsho futhi ne kula madoda abawabambayo bahamba nge-F car. Get out of my F car. Bahamba ngayo Viano Mercedes Benz. And then the other hateful part of strange, interesting, scariest part is that omnye wamadoda basebenza nawo kulaba babanjwayo ungu-warrant officer, Michael Pule Tau, something like that. But usesiphoyiseni. As a result baze bambuza into yoba imododa njoba uliphoyisa akumelekanga bube semsebenzini na, ukho on duty bu-off na. Hayi indoda isemsebenzini on duty. Njoba i-on duty kwesaspansa ababhizi ngaso or ababhizi ngazo nasemsebenzini uxoke in. Okay, hayi ke sharp ke sebeseVerneging ke ngoku sebesenza ne-investigation kabaneka Aman Swart. Xa besenza investigation ka-Aman Swart, luckily kwela cala khona ne-CCTV ezezabonisa even days before ilanga kazabulawa ngalo lo Aman Swart, ngoba uAman Swart ubulawa nini nge-17 ka-April phaa ngabo past 7, njoba bona i-call yabo iyangena phaa ngabo 10 bebalekela kule yaseBrimley. But ngoku sebephi sebekule yaseVerneging. So le yaseVerneging yababonisa into yoba a few days before what are the things that actually took place. So bebebhizi ube-scout indawo, imoto zisehla zisenyuka, same cars, similar cars or that are linked to le yonke le mfitshi esikuyo.
bayazibona zisehla zisenyuka zicheck noma bezichecka icoast eyakhe uSwart into ba maybe ungena nini uphuma nini yonke lonto leyo. So witness A took us through that. So because already if video yami is running at about 5 minutes, I would not be dwelling much, but on my next one I will tell exactly the other details as abenza into baba realize into ba man le case it's bigger than they thought, because as be busy besenzana nophenyo lwabo nabo ba busy bayaphenywa. Njoba bebhizi besebenza nabo bayasetyenzwa, as a result bake bafumana necall esuke head office after sinoba head office sebesazi into ba ngaba benza uphenyo le case kaSwart. Icall ebabuza nge-update balunga necase kaSwart. Batha bona hayibo we can't do this thing over the phone. Ingathi ke kwavela into yoba mama ke basondele bazoyenza in person head office Pretoria. Basukile ke nyani baya ePitori. Hayibo bafethu kulapho kuvele khona la mcimbi weza envelopes azithethwa nguGeneral Masemula esithi there are 3 envelopes that are ready. One is for investigators, one is for a prosecutor, and one is for a magistrate. Phansi kwalanto yayithethwa nguGeneral Masemula. Kuyahlangana kancinci. So on my next video I will tell exactly ndoba after ke sebeqalile ukwenza investigations zabo, what are the things or occurrences or events ezezavela, because indlela yabo investigator ibingekho lula, which is why they end up bethini befaka iKZN, because bebebona into obiGauteng abazulenza ixesha. So I'm going to make another video just now explaining ngoku events into ba after sebe babochiwe mosaba babochiwe sebe find out into ba bayalinkwa na kule case ka Swart, sebeqalile ke ngokwenza iphenyo labo wena CCTV nani sekuyavela kancinci. So on my next video I will proceed, I will continue where I just left off.